Hai nhoi joton tasya khulumka ani mung jadu jamatia tai ang tongo gabor tiwa paila ang luko chati youtube channel no paiflai khane hamjangma tai khulumya phoro tama hamale jongno kaham opportunity ritamon bagai bongno paiflai hambai tai lukorono bo paiflai hambai mai phoro tamane hamale Wajan hoite taksik jora ano support khai tongman bangai khaklayo baskang gobo maikan ano support khai tongman hanai tabuk te tangsar som sabi kana nai khaklayo ano jotono kana thole kana hanai Kuthang ang tongge manggala Kuthang ang tongge manggala nang kurikhe Chugya ang mungsa chugya ang mungsa chugya nang kurikhe Yapang nang bucuk nang ani bebang oh jadu nang Langmani khachuk nang ani bukhani oh rancak nang Manya ang tongge manya nang kurikhe ani mungsa nang kurikhe Nokhani tola hani saka ini ani sajak kerang kothoma Nokhani tola hani saka ini ani paiflaya hamjakma Khuglasha ang chalu manggala Khuglasha ang chalu manggala Nang baino Manya ang pogoy Manya ang pogoy Hambai joton